Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ редакци. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, шӑллӑма, йыснана, хӑтана, тӑванӑмӑра Рюрик Владимирович Евграфова 70 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Пирӗн атте Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче 1949 ҫулта юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Канаш хулинче электромонтер профессине алла илнӗ. 1968 70-мӗш ҫулсенче Белоруссинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Салтакран таврӑнсан колхозра электрик ӗҫӗпе вӑй хурса ӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех шкулта та тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва те Красное знамя хуҫалӑхра ӗҫлесе тухнӑ. 1972 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Ишек ялӗн хӗрӗпе Абужарова Елена Ильиничнӑпа мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне пилӗк хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ вӗсен куҫа илӗртекен ҫичӗ мӑнук. Аттепе анне яланах ачисене тата мӗнпур тӑвана ырӑ кӑмӑлпа хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ, кил картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, ачисене, мӑнукӗсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Пирӗн атте ҫемьере те, ӗҫре те, ял-йышра та хисеплӗ ҫын. Аттен алли-ури питӗ ӑста, унӑн тума пӗлмен ӗҫӗ те ҫук пулӗ. Эпир, мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, аппӑшӗ, хӑти-тӑхлачисем тата тӑванӗсем хаклӑ аттене чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра пире ачасене аслӑ ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ҫемьере тату, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, пархатарлӑ вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни кун телейпе савӑнӑҫ пиллетӗр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса аннепе иксӗрӗн нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Ачисенчен, мӑнукӗсенчен хисеп, юрату курмалла пултӑр. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ. часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Чунтан юратнӑ аннене, асаннене, йӑмӑка Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче 1964 ҫулхи октябрӗн 14-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Раиса Алексеевна Федоровӑна 55 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне шкул пӗтерсенех Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш професси училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш трестра плиточник профессипе нумай ӗҫленӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта ДСК тулли мар яваплӑ обществӑра вӑй хурать. Мӑшӑрӗпе Николай Валентиновичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. 33 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурӑннӑ. Шел пулин те, пирӗн атте чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Питӗ йывӑра килчӗ пирӗншӗн ҫак ҫухату. Атте купӑс каласа, анне юрласа пире савӑнтаратчӗҫ, мӑнукӗсене те шав ташлаттаратчӗҫ. Пирӗн атте аннене 55 ҫулхи юбилейпе кӗтсе пурӑнатчӗ, юратнӑран программа урлӑ ӑна салам ҫырӑвӗ ярасса шанатчӗ. Ҫавӑнпа та эпир, ывӑлӗсем, аттен ӗмӗтне ҫитерсе юратнӑ аннене сирӗн кӑларӑм урлӑ ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ ӑнӑҫу сунатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр, кашни ҫӗнӗ кун сан валли савӑнӑҫ илсе килтӗр, утас ҫулу ялан такӑр пултӑр. Саламлаканӗсем ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем, аппӑшӗсем, Мурманскри, Волгоградри, Ульяновскри, Самарӑри, Краснодарти, Мускаври тӑванӗсем. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра татса, Сан умна эп курӑттӑм савса. Анчах ҫӑлтӑр чечек мара татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Анчах ҫӑлтӑр чечек мара татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Сан ҫуралӑна кун, ҫуралӑна кун. Акӑ ӗнтӗ ҫитрӗ кӗтнӗ кун. Мӗншӗн-ха кӗтетӗп эп ӑна? Мӗншӗн тесен юратап сана. Мӗншӗн-ха кӗтетӗп эп ӑна? Мӗншӗн тесен юратап сана. Чечек пек илемлӗ сан сӑну. Пурнӑҫу сан пултӑр пыл та ҫу. Анчах пурнӑҫ вая мар, унпа вылямалла мар, унпа вылямалла мар. Анчах пурнӑҫ вая мар, унпа вылямалла мар, унпа вылямалла мар. Ҫак ҫуралӑна кун, ҫуралӑна кун, Телей кӳтер сана кунран кун. Савнӑ тусу пултӑр юнашар, Савӑнӑҫпа тултӑр пурнӑҫу. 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 Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра татса, Сан умна эп хурӑттӑм савса. Анчах ҫӑлтӑр чечек мара татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Анчах ҫӑлтӑр чечек мара татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Тӗнче.